hami, asa lehet ma hamu amang manangihon hatanami on. Asa denggan laho ulahononmuna, jala aluhononmuna pangidoannami tu adopan ni Debata. Hata ni angka siboto uhum do dohonon, asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa, somba ni na maduma, somba na tinompa, ai Debata do sipanompa, asa martua ma hita jolma. On pe amang panggoal pargonsi, baen damang ma di hami gondang mulamula, situjuhonon tu Debata sipanompa, Ibana do raja mulamula, na manjadihon saluhutna, ndang binoto nang ujungna. Alani i amang, baen ma di hami gondang mulamula i. Saluhutna ma hita marsomba. Mauliate ma di hamu amang pandenami. Nunga dibaen ho gondang mulamula i, mula ni haulion, mula ni parsaulian. Antong nuaeng pe amang, asa marsomba hami tu Debata Sitolu Sada i, baen damang ma di hami gondang somba tu Debata Sitolu Sada, asa si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, na pajujung-jujung pinggan di hos ni mataniari, pasahat-sahat somba tu Amanta Debata Mulajadi, elek ni jolma do dipasari, asa martua di pamatang dohot tondi. Alani i amang, baen ma di hami gondang somba tu Debata Sitolu Sada i. Mauliate ma di hamuna amang pargonsi. Nunga dibaen ho gondang somba tu Debata Sitolu Sada i. Rarap do barita hangoluan tu ganup portibi on, nang tu tonga-tonga ni luatta marhite angka na pinillitna. Disuru Ibana do angka suru-suruan dohot angka halak na badia mambaritahon barita hangoluan. Asa ampe tu hita sahala raja jala sahala tua. Naung marhabadiaon di surgo digoari ma angka na badia. Na mangurupi hita marhite angka tonggona. Alani i amang pargonsi, lehet ma baen damang di hami gondang ni angka suru-suruan dohot angka halak na badia i. Asa martahuak ma manuk di parbinsar ni mataniari. Barita do dibaritahon nunga binsar mataniari. Asa hudia pe hita mangalangka jala mansari, sai tongtong ma hita didongani tangiang ni angka na badia i. Alani i amang, baen ma lehet sombanami tu angka halak na badia i. Tarlumobi ma tu angka ompungnami dohot namborunami na manggompar hami saluhutna. Mauliate ma di hamu pandenami.